งานยางรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับคิมก็อยู่กับ CEO ของแบรนด์ดาวันติแล้วนะครับ When we created Davanti, the idea was to create a premium quality tire with an affordable price tag. We probably sell now close to 3 million tires across the European market. Asia is now around 1 million tires per year.งานยางรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับรอบนี้มาไกลครับมาถึงสิงคโปร์ครับเพราะว่างาน TyreXpo ปี 2025 นี้เนี่ยจัดที่สิงคโปร์ครับซึ่งในงานนี้เนี่ยก็จะรวบรวมแบรนด์ยางเนี่ยเยอะมากนะครับเท่าที่รู้เนี่ยเกือบ250บูธนะเราก็จะได้มาดูว่าเฮ้ยปัจจุบันนี้เนี่ยโลกของยางรถยนต์เป็นยังไงแล้วบ้างนะครับมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆบ้างมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆบ้างที่เอามาใส่ในยางเพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยมีความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนนนะครับและที่สำคัญครับในทริปนี้เนี่ยเราได้ Exclusive นะครับสัมภาษณ์กับ GM ของแบรนด์ดาวันตินะครับถ้าเพื่อนๆติดตามกันนะครับก็คือแบรนด์ที่เราเนี่ยเอายางเข้ามารีวิวนะครับตอนนี้สถานการณ์ในตลาดเป็นยังไงบ้างโลกเป็นยังไงบ้างเทคโนโลยีเป็นยังไงบ้างและมีอะไรในอนาคตที่จะเป็นยังไงบ้างนะครับและปีนี้เป็นปีที่10ของดาวันติก็เราก็ได้รับเชิญด้วยนะครับให้เราเนี่ยไปร่วมงานเฉลิมฉลองกับเขานะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศงานให้เพื่อนๆได้ดูนะครับและที่สำคัญครับทริปนี้เนี่ยมันไม่จบเพียงแต่เรื่องยางครับเพราะว่าผมเนี่ยนัดกับคนสิงคโปร์นะครับเขาขับ Grab ที่นี่นะครับเราก็จะไปพูดคุยว่าคนใช้รถที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับมีการดูแลยางดูแลรถยังไงบ้างและที่สำคัญเนี่ย Grab ในบ้านเขาเนี่ยบูมไหมสร้างรายได้เยอะจริงไหมไปติดตามทริปนี้ครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงงาน TyreXpo 2025 ที่สิงคโปร์แล้วนะครับผมก็ในงานนี้มีทั้งหมด3ฮอลล์เลยนะครับแล้วเมื่อกี้เดินผ่านมาเนี่ยมีทั้งรถเก๋งรถกระบะรถออฟโรดรถบรรทุกรถไถมีเยอะมากแล้วก็แบรนด์บางแบรนด์เนี่ยไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักนะเดี๋ยวตามคิมไปดูนะครับว่ามีอะไรที่แบบน่าสนใจนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรตอนนี้ที่มันอัปเดตในปี 2025 นี้เนี่ยเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ใช้ยางที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยในการขับขี่ครับ demand for winter and for summer, but because of theก็เป็นบูธหนึ่งนะครับในงาน TyreXpo นะครับก็คือเขาจะให้ยกยางนะครับกลับไปกลับมานะครับ5ทีถ้ายกได้5ทีเนี่ยเขาก็จะบริจาคนะครับเข้าที่ Children Society เนี่ย$50ก็มาติดตามกันนะครับว่าไซส์นี้จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงมาสัมภาษณ์แบรนด์ดาวันตินะครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของผมนะคือเรื่องของคุณภาพเทคโนโลยีแล้วก็ความใส่ใจของคนขับขี่รถดาวันติเนี่ยเขาค่อนข้างให้ความใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยลงมาในยางค่อนข้างเยอะมากนะไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะเพื่อนๆรู้อยู่แล้วเนี่ยว่าถ้ายางราคาประหยัดอ่ะเขาจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องคุณภาพและเขาจะไม่มีเทคโนโลยีเลยไม่มียางรันแฟตไม่มีแบบโฟมด้านในที่เก็บเสียงลดเสียงหรือว่าจะเป็นซีลของตัวเองเนี่ยเขาจะไม่สนใจพวกนี้เลยแต่ว่าแบรนด์ดาวันติแบรนด์เนี้ยเขาใส่ใจแล้วเขาก็มีเทคโนโลยีพวกนี้ทั้งหมดเลยในยางของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญที่สุดเลยนะครับที่คิมคิดว่าแบรนด์ดาวันติเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจที่สุดในงานนี้เลยครับตอนนี้นะครับคิมก็อยู่กับ CEO ของแบรนด์ดาวันติแล้วนะครับผม Hi good afternoon Mr. Hi. Peter nice to meet you he is CEO of Davanti so this is a exclusive interview with you so I have just some little question to introduce the Davanti to the Thailand customer so the first question what is the idea that you created Davanti Thai When we created Davanti, the idea was to create a premium quality tire with an affordable price tag. So we spent a long time looking for the most reliable factories to make a high quality tire and combined that with an extensive research and development process in Europe. So our approach to product development is quite unique. It allows us to create this premium quality at an affordable price tag. In every country around the world, that price is an important factor when purchasing tires. And in our opinion, the historical premium brands are becoming out of reach for a lot of drivers around the world. So we thought it was important to keep the value balance more in the favor of the driver than perhaps some of the older established brands. and yesterday night we have a 10-year survey right Yes. but the 10-year survey is quite a new brand when we compare with the other brand, right? That like the Michelin, like Bristol. But how Davanti make trust with the people about the quality? We do what we say, and the process is. It's a long process to develop tires, but we work quickly, and I think because now in our home markets in the UK, we've been able to prove what we do with our loyal customers. This is a good example that we can then take to other countries, and I think because it's a winning formula with a strong product. Once people try the product for the first time, it works, and therefore it can grow probably more quickly than some of the more traditional brands. A lot of our customers put their trust in the Davanti brand, and this is the brand which they promote to their customers. So they rely on their customers coming back time and time again to their shops, and they would not do it if they were not confident in the product and what we offer. Yeah. And like I say, they try the product for the first time, the drivers and the consumers come back, and it gives the confidence. So it's allowed us to move very quickly in a relatively short space of time. So the next question is about what about the Davanti plan for the short term and long term in the global market or the Asia market or the everything? Our approach really is to continue to develop products, and we want to always have new products coming to market. We're not a brand that stands still. So if I put that in numbers, when we launched 10 years ago, we had 74 sizes across 2 patterns. Today, 10 years later, we're now almost 1,000 sizes across, I think, 22 patterns. Wow. So every year we have new products coming to market, and
we want to continue to do that, and we don't want our products to become old either. So now we're 10 years old. We're looking at second generation and third generation products. As the market moves, we want to have new products to keep pace with the markets and the fashions and the trends. So Davanti nowadays is cover all the passenger car or the 4x4 or the truck pickup. The segments we cover really are from small passenger cars. Small passenger car. So we start at 13-inch. 13-inch. And we go up to 23-inch. 23-inch. 23 So isn't that a supercar, right? It's a supercar kind of territory, yes. And within that band of 13 to 23-inch, we're covering summer, winter, all season, with highway terrain, all-terrain, mud terrain. Now we have a semi-slick, road legal race tyre. And more recently, we've launched two new products, which is the Davanti Seal and the Davanti Noise Guard. So these are quite innovative products. Davanti Seals are self-sealing technology. It gives our tyres puncture resistance. So up to 6mm puncture within the tread section can seal completely. So that is a latest technology from Davanti, right? That's the latest technology. So after interview, can you show us about the technology that Of course, yeah, you we have show them in the here. booth, right? Yes, we have them on the booth, so we can introduce those products in more detail. What is the origin of Davanti? So our company actually started 45 years ago 55 years ago in the UK. UK. Our head office is near to Manchester. Manchester. And, yes, and we historically are a distribution wholesale company in the UK, and we have around 4,000 to 5,000 active customers who we sell to on a daily basis. So is that mean really a big wholesale in UK, right? We are one of the biggest wholesalers in the UK, in England. And over those 45 years, we became close to our customers and I think understanding exactly what the market demanded. And we became a little bit frustrated that some of the manufacturers are a little bit more detached from the market and don't quite have the same motivation to meet the market demand. And we found that this is really a good opportunity for us to introduce a new brand which is totally connected to the market and totally understanding what the market needs. And that's the origin of Davanti, which started 10 years ago in 2015. Do you have plan to make a EV tire? So, in our opinion, there's no international standard for what makes a tire classified as EV. So, it's an important question. What can we do to a tire to make it EV ready? So that comes into many different aspects to the tire. So rolling resistance for EVs is super important. Strength of the carcass is super important, given the extra weight in the vehicles and the extra torque. This is an important category. And low noise is also important for a quieter vehicle. So we need to constantly push, particularly those three areas, to ensure that the tires are optimized for EV. So in our opinion, that's what makes a tire an EV tire, but we have to be careful not to talk about an EV tire as a separate thing when really there's no international standard for this. How many tires you sell nowadays from last 10 years in Europe or Asia? Is this going up? Strongest market, I would say, just because we're our head office is. So UK is our home market and that's where we started. So we've had 10 years of building the European market. Asia is developing nicely, but in terms of quantity, we probably sell now close to 3 million tires across the European market. Asia is now around 1 million tires per year. So in Asia, about 1 million. 1 million per year. Wow, a big number. Because you expanded to the Asia like just a few years, right? We started
with some selected Asian countries as early as probably 2015, and then step by step we've found distribution partners in more countries. So now Davanti is well represented in countries like Japan, a key market for us in Asia Pacific, and Korea, also a very important market, and Australia, New Zealand. It's growing nicely. Can you show us about the technology, the latest technology about the Davanti Seal or silent foam to us? Yeah. Let me introduce our new technology. Yeah. So this is our newest technology. This is actually the Pro Tourer Sport pattern, our UHP pattern. But this is a special version of the Pro Tourer Sport, which features this foam layer inside, which is our noise guard technology. Noise guard. Yeah, so the idea of the foam is to be able to reduce the noise specifically for EV vehicles, and we did a lot of testing of the product, and we wanted to ensure the quality was reaching the levels that we expect, but also that it was effective for reducing noise. So you can see based on our testing results that the 26% reduction in noise So nice. because of the technology. So in this case we have the new technology applied to one of our DX 640 tyres. The technology here is called Davanti Seal, which consists of a layer within the tread section of the tyre, and the idea of this layer is if there's a puncture in the tread section, the layer inside is sealing the puncture, and this is designed to work up to 6mm diameter, so if you have a puncture in the tread section up to 6mm, this will seal the hole and allow the car to continue operating normally. So we have our full lineup here. So in the middle section we have our all-season and winter tyres. And then over here, these are our summer car tyres. So starting with the DX 240, this is designed for smaller passenger cars. DX 390, our high performance tyre covering 15-inch up to 17-inch. Ecora HP1 pattern, so this is a totally new HP high performance tyre. And do you have a test Thai from Europe, any standard? We do a lot of testing. All of the testing is conducted in Europe, and we work for summer testing in the Idiada facility, which is located in Spain. Spain, yeah. The benefit of testing in Spain is they have consistent summer weather year round, and we want reliable conditions, so we don't have too much variation in external factors, and we can focus on the benefits of specific tyres and tune the tyre to meet the demands that we have. So in Idiada, we're doing a lot of handling testing. Handling testing? Yeah, so this is a subjective test based on driver feedback in wet and dry conditions. We also do some objective testing, which is to do with the braking distance, for example. So we want to know how quickly the tyre can brake in wet conditions and dry conditions, and that feeds back to being part of the overall testing criteria that we do for each tyre. Another important test is the mileage. We need to know that the tyre not only performs well, but it's going to last in the market. So once we've finished with the handling and the subjective and objective testing, we send the tyres to DEKRA, which is an agency in Germany, and they are specialists in mileage testing, so we work closely with them to ensure we're getting the mileage that we need from the tyres. What do you want to say to the Thailand? I think it's a very exciting opportunity, and we're looking forward to entering the Thailand market. We know we have a great partner in Tiresbid, and we have a great product from Davanti, so I think it's a good partnership with an exciting possibility for the future. Thank you so much นะครับ Mr. Peter ครับ Nice to see you นะครับ Nice to see you. Thank you very much. ก็จบแล้วนะครับสำหรับงาน TyreXpo 2025 ที่สิงคโปร์นะครับคิมก็จะมาสรุปนิดนึงครับ 80% เนี่ยเป็นแบรนด์จากจีนซึ่งอาจจะมีโรงงานตัวเองหรือว่าเป็นแบรนด์ของตัวเองนะมาตั้งส่วนอีก 20% เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์มาจากทางยุโรปบ้างนะอย่างพวกอังกฤษตุรกีอิตาลีโซนตะวันออกก็มีมาเหมือนกันนะครับจากที่คิมไปคุยมาเนี่ยมันไม่ได้ดูแบบแย่นะในความเป็นจริงแล้วในโรงงานจีนมันก็จะมีเทียร์บนเทียร์กลางเทียร์ล่างเนาะเท่าที่คิมพูดคุยมานะมันก็จะมีราคาแบบแพงกว่าแบรนด์อื่นราคากลางๆแล้วก็แบบราคาแบบถูกมากเลยคิมก็เปรียบเทียบได้เลยว่าเฮ้ยอย่างนั้นน่ะถ้าสมมติเราจะเลือกใช้ยางจีนนะ
เราก็ต้องดูก่อนแล้วว่าโรงงานแต่ละโรงงานเป็นยังไงบ้างเพราะจริงๆนะถ้าสมมติว่าแบรนด์ยางที่มันถูกๆโรงเดียวนะเขาบอกว่าเขาเป็นโรงใหญ่เลยยางเขาถูกมากเลยแต่ว่าเขาอ่ะผลิตแบบ10-20 แบรนด์ในโรงงานเดียวกันเขาเหมือนกับเน้นแบบผลิตมาขายอย่างเดียวอ่ะก็จะถูกแล้วก็คุณภาพก็จะต่ำแต่ว่าบางโรงงานอย่างเงี้ยก็คือเขาผลิตอยู่แค่ 1-2 แบรนด์เทียร์บนกับเทียร์กลางหรือว่าเทียร์กลางกับเทียร์ล่างของเขาเองพวกเนี้ยก็คุณภาพก็จะดีเลยแต่ราคาก็จะแพงกว่าพวกแบบเทียร์ล่างๆนะแล้วก็ส่วนถ้าสมมติว่าเป็นแบรนด์จากยุโรปนะตุรกีอังกฤษอย่างดาวันติหรือว่าจะเป็นโมโมจากอิตาลีอะไรเงี้ยมันก็จะมี2แบบมีโรงงานทั้งในยุโรปด้วยแล้วก็ที่จีนด้วยแล้วก็บางอันเนี่ยก็มีที่เซอร์เบียเนาะแต่ที่สำคัญผมว่าอย่างนี้ที่เขาตั้งใจมาผลิตที่จีนอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องต้นทุนที่มันถูกไอ้พวก developing ของเขาอ่ะอยู่ที่ยุโรปทั้งหมดเสร็จปุ๊บส่งข้อมูลมาให้ที่จีนเนี่ยผลิตตามที่เขาต้องการคุณผลิตอย่างเงี้ยมาให้เรามันก็เลยได้ยางที่ค่อนข้างคุณภาพที่แบบดีไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเป็นโรงงานจีนแล้วคุณภาพต่ำไม่ใช่มันซึ่งอย่างที่เขาบอกไปอ่ะเขาแบบว่าขายหลายๆที่เลยขายที่ญี่ปุ่นขายที่ยุโรปอะไรเงี้ยขายดีมากก็เราต้องเข้าใจแหละว่าโรงงานจีนมันแบบคอสต่ำสุดแล้วที่สำคัญนะบ้านเรากับจีนอ่ะคือภาษีมันต่ำมากใช่ไหมยิ่งเป็นปัจจัยหนึ่งอ่ะที่คิมคิดว่าหลายๆบริษัทเนี่ยเขาพยายามที่จะผลักดันว่าไปผลิตที่จีนแล้วก็นำเข้ามาที่ไทยก็ได้ส่วนตัวคิมไม่ได้ติดเลยนะว่าเขาจะผลิตที่จีนหรือผลิตที่อะไรเพราะอะไรเพราะมิชลินโยโกฮาม่าอะไรพวกนี้ก็มีผลิตที่จีนแล้วก็ไม่ใช่แบบว่าไซส์แปลกๆเลยนะเป็นไซส์ตลาดบ้านเราอ่ะอย่างแบบไพลอตสปอร์ต5บางทีเนี่ยมาจากจีนนะหรือว่าจะเป็นยางรันแฟตบางทีก็มาจากจีนอยู่ที่ว่าคุณภาพของโรงงานแล้วก็สเปคที่เขาต้องการให้โรงงานผลิตมากกว่าเพื่อนๆนะสบายใจได้แต่ว่าการที่จะเลือกยางจีนหรือว่าแบรนด์ไหนก็ตามอ่ะเพื่อนๆก็ต้องดูว่าเฮ้ยแบรนด์นั้นอ่ะเป็นยังไงบ้างนะคิมแบบคุยกับดาวันติอะไรเงี้ยคือมันโดดเด่นที่สุดในงานคือมันเป็นอะไรที่เราเข้าใจได้ว่าเขาเอาเทคโนโลยีจากทางยุโรปการทดสอบจริงๆเอามาใช้ในยางจริงๆรู้สึกมั่นใจนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับในงานแต่เพื่อนๆห้ามพลาดคลิปต่อไปนะครับเราจะไปสัมภาษณ์คนขับ Grab ที่สิงคโปร์นะครับอยากรู้ไหมครับว่าเขาเนี่ยทำรายได้จากการขับ Grab เท่าไหร่แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรสนุกๆบ้างนะในการขับ Grab ที่สิงคโปร์มันจะแตกต่างจากเมืองไทยไหมเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อครับนี่นะครับผมก็อยู่กับพี่ลอยแล้วนะครับผมก็วันนี้พี่ลอยจะมาให้สัมภาษณ์นะครับกับการใช้ชีวิตเป็นแก๊ปนะครับอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับซื้อรถพร้อมจดทะเบียนที่สิงคโปร์3 ล้าน weekend maybe sometimes 300 ถึง 400 เหรียญก็ประมาณ10,000ใช่ครับ one day ใช่เดือนหนึ่งได้เกือบ100,000เลยเหรอใช่ครับเยอะมากนะGhost month in Singapore Ghost month in Singapore ทีหนึ่งแล้วทีหนึ่ง I have a call to pick up and then suddenly the door open a lady come up in 5 minutes she goes laugh so loud laugh หัวเราะดังเลย หัวเราะดังมาก How many per day you sell the tire estimated at least 100 over pieces to 200 pieces the whole days